Tassa futsal arsariaasiugami tamaviaarnarsinnaasoq tassalu. Christine V. Lange aappassaa aamma måleqqippoq, isertitseqqippoq. Systemi 1-2 atorlugu, aappassaa målerpoq massakkullu siuartillugit IT-79 marlunnik siuaqqasut UB-83-kkut suli isertitsinngitsut. Tassa eqqartuleruttorlugu-una futsalimi arsaateriaaseq nukippassuarnik atuiffiusinnaasarami. Siornatigut illup iluani arsaateriaatsimut ilisimasatsinnut sanilliullugu timimik atuisinnaaneq, sarmittaasinnaaneq. Immaqa timip tamaviaartinnerunerani kinguneqarsinnaasartoq. Taamaappoq. Atorsinnaatitaagamik taamaattumik minutsit 20 marloriarlugit immaqa sivisoorujussuartut isikkoqanngikkaluartut kisianni aajuna aamma isertitsipput Kaaka UB-83. Elmqvist isertitsivoq. Taamaasillutik ataaseraartillugit UB-83-kkut IT-79-kkut marloraaqqasut. Kaaka Elmqvist torrallaavillugu aamma isertippaa. Tassa minutsit marluk sinnilaarlugit qaangiuppata muminnermi minutsit qulit missaat oqaloqatigiinnissamut piffissaqartinneqartussaassapput. Muminnissaq sioqqullugu nukippassuarnik tamarmik atuinikuugamik anersaartulaarnissaq immaqa pisariaqartileruttoraat muminnissaq takkuttussaassaaq. Taamaappoq. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissaq immaqa. Teqeqquaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Malunnartorujussuarmik sukannerulerput UB-83-ermiut. Aamma isertitsineq qularnanngilaq nukinnik pissarsinermik sunniuteqarsinnaassasoq. Taamaappoq. Emma Thomsen isertitseriaraluarpoq. Målilli asserneqarluarput. Uani unamminermi apeqqutaalersinnaavoq kikkut qasujaallisarnerpaasimanersut. Tamarmik malunnartumik sukataartupilussuugamik arpaqattaarlutik timersortorujussuupput. UB-83 periarfissarsiorpoq. Sinaatungaaninngaanniit aallartissavaat. Minutsi ataaseq sekundillu 31 amigaataapput muminnissamut. IT-kkut marloraaqqasut, UB-83-kkut ataaseraaqqapput. Teqeqquaninngaanniit IT-79 arsamik maanna aallartitsissaaq. Mille Steenholdtip kiumukanneq Emma Thomsenimut. Sinaatungaaniit aamma IT-79 aallartitseqqissaaq. Minutsi sinnilaannguaannarlugu. Amigaataavoq aamma aalajangersimasumik ungasissuseqartussaagamik arsamik aallartitsilernerup siuninngua. Asserlualaavippaa assorujussuaq UB-83-ip målimiittuata Sofia Johnsenip sakkortungaatsiartumik iserteriagaq nissuminik assorsuaq asserluarpaa aatsaaginnaq. Taamaappoq. Malunnarpoq Sofia Johnsen målimiittuat UB-83-ermiut assut arsaq ersiginngikkaa sassartarpoq imminut tunniulluni. Tamannalu aamma akilerluartarpoq. Illuatungaanilu aamma IT-79 målimiittuata aamma målini illersorluarlugit. Emma Thomsen. Aajuna isertitseriarneq periarfissaq. Iligisai silataat tungaaninngaanniit ilungersoqataarpalunnguatsiaqaat. Taamaappoq. Mila Steenholdt. Sinaata tungaaninngaanniit UB-83 sekundit tallimat isertitseriarneq periarfissaq kingulleq. Tassalu første halvleg naammassivoq immikkoortoq siulleq unamminermi. Tassa muminnissaq sioqqullugu Christina V. Lange IT-79-iminngaanneersoq siulliulluni isertitsivoq. Taannaavorlu aamma IT-79-ip isertitaata tullianik isertitsisuusoq. Taavalu muminnissap qanillinerani Kaka M. Kvist inissilluataaqalugu aamma isertitsivoq, taamaasilluni mumereernermi kikkut ajugaasuujumaarnissaat suli pissangatigissagunarsuarput. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatiginneranni maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit nipangerallaleriarluta unammineq aallarteqqilerpat maanngaanniit malinnaatitsinerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.